Bonjour à toutes et à tous. Aujourd'hui, nous allons plonger dans le 6e livre des Châtiments de Victor Hugo, intitulé Les mots. Ce livre nous montre la puissance des mots et leur capacité à dénoncer l'injustice et à inspirer le changement. Hugo utilise la langue de manière magistrale pour critiquer les abus de pouvoir et pour exprimer sa vision d'un monde plus juste. Préparez-vous à explorer des poèmes saisissants et engagés qui mettent en lumière la force et la beauté des mots. Premier poème, Napoléon III. Donc c'est fait, du rugir de honte le canon. Te voilà, nain immonde, accroupi sur ce nom. Cette gloire est ton trou, ta bogue, ta demeure. Toi qui n'as jamais pris la fortune qu'à l'heure. Te voilà presque assis sur ce hautain sommet. Sur le chapeau d'Esselin, tu plantes ton plumet. Tu mets, petit poussé, ces bottes de 7 lieues. Tu prends Napoléon dans les régions bleues. Tu fais travailler l'ongle et perroquet ravi. Granipé à ton perchoir l'agit de Mondovie. Thersites est le neveu d'Archipéliade. C'est pour toi qu'on a fait toute cette Iliade. C'est pour toi qu'on livra ces combats inouïs. C'est pour toi que Murat, Horus ébloui, terrible apparaissait, cravachant leur armée. C'est pour toi qu'à travers les flammes et la fumée, les grenadiers pensifs s'avançaient à pas lents. C'est pour toi que mon père et mes oncles vaillants ont répandu leur sang dans ces guerres épiques. Pour toi qu'ont fourmillé les sabres et les piques, que tout le continent trembla sous Attila, et que Londres frémit et que Moscou brûla. C'est pour toi, pour tes deuses et pour tes mascarilles, pour que tu puisses boire avec des belles filles, et la nuit t'attabler dans le Louvre à l'écart. C'est pour monsieur Falin et pour monsieur Mocard, que l'âne d'un boulet eut la cuisse coupée, que le front des soldats, entr'ouvert par l'épée, saigna sous le shako, le casque et le calbac, que la salle de Wagram, du Roc et Reichenbach expirèrent, frappés au milieu de la route, que Caulaincourt tomba dans la grande redoute, et que la vieille garde est morte à Waterloo. C'est pour toi qu'agitant le pain et le bouleau, le vent fait aujourd'hui, sous ses âpres haleines, flanchir tant d'ossements, hélas, dans tant de plaines. Faquin, tu t'es soudé, chargé d'un vil butin. Toi, l'homme du hasard, à l'homme du destin, tu fourres impudent ton front dans ses couronnes. Nous attendons claquer dans tes mains fanfaronnes ce fouet prodigieux qui conduisait les rois. Et tranquille attelant à ton numéro 3, Austerlitz, Marengo, Rivoli, Saint-Jean d'Arc, aux cheveux du soleil, tu fais traîner ton fiacre. Deuxième poème, Les martyrs. Ces femmes qu'on envoie aux lointaines Bastilles, peuple, ce sont tes sœurs, tes mères et tes filles. Ô peuple, leur forfait, c'est de t'avoir aimé. Paris sanglant, courbé, sinistre, inanimé, voit ces horreurs et garde un silence farouche. Celle-ci qu'on amène un bâillon dans la bouche, cria, c'est là son crime. À bas la trahison. Ces femmes sont la foi, la vertu, la raison, l'équité, la pudeur, la fierté et la justice. Saint-Lazare, il faudra broyer cette bâtisse. Il n'en restera pas pierre sur pierre un jour. Les reçoit, les dévore, et, quand revient leur tour, s'ouvre que les revomit par son horrible porte, et les jette au fourgon hideux qui les emporte. Où vont-elles? L'oubli le sait, et le tambour le raconte au cyprès, et le dit au courbeau. Une d'elles était une mère sacrée. Le jour qu'on l'entraîna vers l'Afrique abhorrée, ses enfants étaient là qui voulaient l'embrasser.
On les chassa, la mer en deuil les villes chassées, et dit, partons. Le peuple, en larmes, criait grâce, la porte du fourgon étant étroite et basse. Un argoussin joyeux, raillant son embonpoint, et fit entrer de force en la poussant du poing. Elles s'en vont ainsi malades verrouillées, dans le noir chariot aux cellules souillées, où le captif, sans nerfs, sans jour, sans pleurs dans l'œil, n'est plus qu'un mort vivant assis dans son cercueil. Dans la route on entend leur voix désespérée. Le peuple hébété voit passer ces torturés. À Toulon, le fourgon les quitte le panton, les prend sans vêtements, sans pain sous le bâton. Elle passe la mer, veuve seule au monde, mangeant avec les doigts dans la gamelle immonde. Troisième poème, hymne des transportés. Prions, voici l'ombre sereine. Vers toi, grand Dieu, nos yeux et nos bras sont levés. Ceux qui t'offrent ici leurs larmes et leurs chaînes sont les plus douloureux parmi les éprouvés. Ils ont le plus d'honneur, ayant le plus de peine. Souffrons, le crime aura son tour. Oiseaux qui passaient nos chaumières, vents qui passaient, nos sœurs, nos mères, sont là-bas, pleurant nuit et jour. Oiseaux, dites-leur nos misères, ô vent, portez-leur notre amour. Nous t'envoyons notre pensée, Dieu, nous demandons d'oublier les proscrits, mais de rendre sa gloire à la France abaissée. Et laisse-nous mourir, nous briser et meurtris, nous que le jour brûlant livre à la nuit glacée. Souffrons le crime, comme un archer frappe une cible, l'incapable soleil nous perce de ses traits. Après le dur labeur, le sommeil impossible, ces chauves-souris qui sortent des noirs marais, la fièvre bat nos fronts dans son aile invisible. Souffrons le crime, on a soif, l'eau brûle la bouche, on a faim, du pain noir, travaillé, malheureux. À chaque coup de pioche, en ce désert farouche, la mort sort de la terre avec son nez affreux. Prend l'homme dans ses bras, l'étreint et se recouche. Souffrons le crime. Mais qu'importe, rien ne nous dompte. Nous sommes torturés et nous sommes contents. Nous remercions d'eux, Dieu vers notre hymne monte, de nous avoir choisis pour souffrir dans ces temps, où tous ceux qui n'ont pas la souffrance ont la honte. Souffrons le crime. Vive la grande République, paix à l'immensité du soi mystérieux, paix aux morts endormis dans la tombe stoïque, paix au sombre océan qui mêle sous les cieux la plainte du Kawen et sanglots de l'Afrique. Souffrons, le crime aura son tour, oiseaux qui passaient nos chaumières, vents qui passaient nos sœurs, nos mères, sont là-bas, pleurant nuit et jour. Oiseaux, dites-leur nos misères, au vent, portez-leur notre amour. Quatrième poème, chanson. Nous nous prenions parmi les décombres à Roselle Tower, et nous écoutions les paroles sombres que disait la mer. L'énorme océan, car nous entendîmes ces vagues chansons, disait, paraissait vérité sublime et bleu horizon. Le monde captif, sans loi et sans règle, et aux oppresseurs, volé dans les cieux, ailes de grand aigle, esprit de penseur. Naissez, levez-vous sur les flots sonores, sur les faux vermeils, faites dans la nuit poindre vos aurores, peuple et soleil. Vous, laissez passer la foudre et la brume, les vents et les cris, affrontez l'orage, affrontez l'écume, rochers et proscrits. Cinquième poème, éblouissement. Ô temps miraculeux, ô gaieté homérique, ô rire de l'Europe et des deux Amériques, Groot qui l'a larmoyé, bon Dieu mal accroché, qui saignait dans vos coins, Padone qui louchait.
phénomène vivant, ô chose inouïe, canteur énormité, au jour épanoui. Le goudron déclaré fait-il par la nuit? Les goudrons déclarés fertiles par les Juifs. Judas flairant Chic-Loc et criant, c'est un Juif. L'arsenic indigné d'innocent, la morphine. La hotte injuriant la borne messaline. Reprochant à Gothon son regard effronté, et Dupin accusant son zèle de lâcheté. Oui, le vigousset flétrit le tire-laine, Falstaff montre du doigt le ventre de Silène, Lacenaire, pudique et de rougeur atteint, dit en baissant les yeux, j'ai vu passer Casting. Je contemple nos temps, j'en ai le droit, je pense, souffrir étant mon lot, rire est ma récompense. Je ne sais pas comment cette pauvre Clio fera pour se tirer de cet embroglio. Ma rêverie au fond de ce règne pénètre, quand, ne pouvant dormir la nuit à ma fenêtre, je songe que là-bas, dans l'ombre à travers l'eau, je vois briller le phare auprès de Saint-Malo. Donc ce moment existe, il est super risible. On le voit, c'est réel, on n'est pas possible. L'Empire est là, refait par quelques sacripants. Bonaparte le grand dormait, quel guet-apens. Il dormait dans sa tombe, absous par la patrie. Tout à coup, des brigands firent une tuerie, qui dura tout un jour et du soir au matin. Napoléon le nain sortit, le destin de l'expiation implacable ministre. Dans tout ce sang versé trempa son doigt sinistre, pour barbouiller à fond à la gloire au lambeau. Cette caricature au mur de ce tombeau, ce monde-là prospère, il prospère, vous dis-je, en bon point de la honte, époque calipige. Il trône ce cockney d'Églinto et d'Esmond. Oui, la main de son cœur dit, je mens. Les jours, les mois, les ans passent de flegmatique, ce somnambule obscur, brusquement frénétique, que cette chair a nommé le président Obus. Règne continuant ses crimes aux abus. Au spectacle, au plein jour, il marche et se promène. Cet horrible incite à la figure humaine. Il s'étale effroyable, ayant tout un troupeau de saints et de fartoules qui vivent sur sa peau, montrant ses nullités cyniques, infâmes, indignes, sans mettre à sa baroche une feuille de vigne. Il rit de voir à terre un montre et montre à Machivelle sa parole d'honneur qui a tué en duel. Il sème l'or, venez, à sa largesse éclate. Magnan ouvre sa griffe et Trop-Plomb tend sa patte. Tout va, les sous-coquins aident les drôles en chef. Tout est beau, tout est bon et tout est juste, bref. L'église le soutient, l'opéra le constate. Il vola, te donne, il égorgea, contente. Loi, meurt, maître, valet, tout est à l'avenant. C'est un bivouac de gueux, splendide et rayonnant. Le mépris bat des mains, admire et dit courage. Ces hideux l'entouraient, ressemblent à l'entourage. Quelle collection, quel choix, quel œil de bœuf. L'un vient de Loyola, l'autre vient de Babeuf. Jamais, Vénitiens, Romains de Bergamesque, non sont plus de souffler vu passer plus de masques. La société va sans but, sans toujours sans droit, et l'envers les habits est devenu l'endroit. L'immondice au sommet de l'état se déploie, les chiffonniers, la nuit courbés, fleurant leur proie, allongeant leurs crochets du côté du Sénat. Voyez-moi ce coquin normand, corse, auvergnat, c'était fait pour vieillir, bélître et mourir cuiste. Ses premiers présidents, ses préfets, ses ministres, ce truand catholique autant jadis se vivait, maigre chez Flicato, plutôt que chez Chevette. Il habitait au fond d'un bouge à tabatière,
un lit fait et défait, hélas, par sa portière, et frissonnait dès l'aube amère affreux souillé, exhalant dans son trou l'odeur d'un chien mouillé. Il conseille l'État pour 25 000 livres par an. Ce petit homme étant teneur des livres, dans la blonde de Marseille, au pays du Mistral, fils des le voici procureur général. Celui-là qui courait la foire avec un singe est député, cet autre ayant fort peu de linge, sur la pointe du pied, entré dans le logis. On baillait quelques armoires au tiroir élargi, et du bourgeois absent empruntait la tunique. Nul mortel n'a jamais, de façon plus cynique, assouvi le désir des chemises d'autrui. Il était grince hier, il est juste aujourd'hui. Ceux-ci, quand il leur plaît, chapelains de la clique, au Saint-Père accroupi, font pondre une encyclique. Ce sont des gazetiers, fort puissants en haut lieu, car ils sont les amis particuliers de Dieu. Sachez que cette béat, quand ils parlent du temple, comme de leur maison, n'ont pas tort par exemple. J'ai toujours applaudi quand ils ont effacé, avec les saints du ciel, des airs d'intimité. Vieillotte, certes, aurait pu vivre avec saint Antoine. Cet hôte est général comme on serait chanoun, parce qu'il est très gras et qu'il a 3 montons. Cet autre fut escroc, cet hôte eut 20 bâtons cassés sur lui. Cet autre admirable canaille, qu'on la bise en janvier nous pince et nous tenaille, d'une savate oblique écrasant les talons. Pour se garer du froid, mettez 2 pantalons. Dans les trous, par bonheur, n'étaient pas l'un sur l'autre. Aujourd'hui, sénateur dans l'Empire, il se vautre. Je regrette le temps que j'étais dans l'égout. Ce ventre au nom d'eau poule, ce nez au nom d'argoute. Ce prêtre, c'est la honte et l'état du prodige. Passons vite, l'histoire abrégée, elle rédige. Royer d'un coup de fouet, Monguy d'un coup de pied. Et puis, Royer, ça frotte et Monguy se rassied. Tout est dit, que leur fait l'affront, la propre engraisse. Quant au maître, qu'il aide les curieux, la presse. La tribune est neveu pour son règne éclatant, ni regard ni témoin, il doit être content. Il a plus de succès encore qu'il n'en exige. César devant sa cour, son pouvoir, son quadrige. Ses lois, ses serviteurs brodés et colonnés, veut qu'on ferme les yeux, on se bouche le nez. Prenez ce beau harnais et prenez une loupe. Penchez-vous, regardez l'homme et scrutez la troupe. Vous n'y trouverez pas l'ombre d'un bon instinct. C'est vil et c'est féroce, en eux l'homme est éteint. Et ce qui plonge l'âme et des stupeurs profondes, c'est la perfection de ce gredin immonde. À ce ramas se joint un tas d'affreux poussas, un tas de tribolets de sachets pacas. Son vain gouvernement, il en palpait des sommes. Aucune indignité ne manque à ces bons hommes. Ruffin, poussif, véré, coûteux, ces gens fourbus, celle à tout tyran, sénateur omnibus. On est l'ancien soudard, on est l'ancien bourgmestre. On tua Louis XVI, on vote avec 2 mestres. Ils ont eu leur fauteuil dans tous les Luxembourg, et en vu le Maris, ils sont faits au Cibourg. Ils sont gais et, contents leur antique bomboche, poilent leur vieux gazon sur leur vieille caboche. Ayant été du temps qu'ils avalent un cheveu, l'âge sous l'oncle, ils sont abjects sous le neveu. Gros mandarins chinois adorant le tartare, ils apportent leur cœur, leur vertu, leur cathare. Ils prosternent cagneux devant sa majesté, leur bassesse avachie en imbécile. Cette bande s'embrasse et se livre à des joies, bon ménage touchant des vautours et des joies, et des oies. Noir empereur romain, couché dans les tombeaux, qui faisait au Sénat discours des turbots. Toi, dernier légide, aux rênes au cou de cygne,
prêtre Alexandre, si qui rêve dans ta vigne, dépose ta langue éclos dans le rémer. Narod, qui est le ciel, sexe Jersey qui bat la mer. Caïphe, qui dressa la couronne d'épines. Claude, après Masseline, épouvante Agrippine. Caius, confie César. Commode, confie Dieu. Iturbine, Rosas, Mazarin, Richelieu. Moine qui chassait Dante et brisait Galilée. Saint-Office, conseil des 10 chambres étoilées. Parlement tout noirci des degrés de d'Olympe. Vous, sultan le Mourad, les acnés, les Silam, roi qu'un montre aux enfants dans tous les cylindères, pape, duc, empereur, prince, tas de Tibère, bourreau toujours sanglant, toujours divinisé, tyran, enseignez-moi si vous le connaissez, enseignez-moi les lieux, le point, la borne où cesse, la lâcheté publique où l'humaine pasesse. Et l'achète frémissant fait bondir tout cela, bal à l'hôtel de ville, au Luxembourg gala. Un long juge danser la danse de l'épée, qu'en bas des domidos pour l'onomotapée. Pour l'aigle, foot et mot passe avec votre écriteau, toi persil guillotine au profit du couteau, ours que Boustrapa montre qu'il tient de la sangle, verser Bilot par eux, Drouin, le bœuf, des langues, danse du pain, danser l'horrible et le bouffon, hyène, loup, chacal, non prévu par Buffon, le roy, ferreuil, tueur au fer rongé de rouille, danser, danser, berger, d'autres poules, murat, citrouille, et l'on râle en exil à Cayenne, à Bitache, et sur le Déguesla et sur le Canada. Des enfants de 10 ans, brigands qu'on extermine, agonisent brûlant de fièvre et de vermine. Et les mères pleurant sous l'homme triomphant, ne savant même pas où se meurt leur enfant. Et Samson rapparaît et sort de ses entrailles, et le soir on entend, sur l'horrible charrette qui traverse la ville et conçue à pas lents, quelque chose sauter dans des paniers sanglants. Oh, laissez-moi m'enfuir sur le rivage, laissez-moi respirer l'odeur du flot sauvage. J'essaierai, terre libre au sein de sombres mers. Les genêts sont en fleurs, l'agneau paie de près vertu, l'écume jette au roc des blanches mousselines. Par moments apparaît, au sommet des collines, livrant des crins épars au vent âpre et joyeux, un cheval effaré qui hennit dans les cieux. 6e poème, à ceux qui dorment. Réveillez-vous, assez de honte, bravez, boulez et piscaïens. Il est temps qu'enfin le flot monte, assez de honte, citoyens. Troussez les manches de la blouse, les hommes de 92. Affrontez 20 rois combattants, brisez vos fers, forcez vos geôles. Quoi? Vous avez peur de ces drôles? Vos pères bravaient les titans. Levez-vous, foudroyez, et la horde est le maître. Vous avez Dieu pour vous et contre vous le prêtre. Dieu seul est souverain. Devant lui, nul n'est fort et tous sont misérables. Il chasse comme un chien le grand tigre des sables et le dragon marin. Rien qu'en soufflant dessus comme un oiseau d'un arbre, il peut faire envoler de leur temple de marbre les idoles d'Arin. Vous n'êtes pas armés? Qu'importe. Prends ta fourche, prends ton marteau, arrache le gonds de ta porte, emplis de pierres ton menton, et poussez le cri d'espérance, redevenez la grande France, redevenez le grand Paris, délivrez, frémissant de rage, votre pays de l'esclavage, votre mémoire du mépris. Quoi?
Faut-il vous citer le royaliste même? On était grand au jour de la lutte suprême. Alors, que voyait-on? La bravoure ajoutant à l'homme une coudée, étant était dans les deux camps. N'est-il pas vrai, vanté, ô dur pays breton? Pour vaincre un bastien, pour rompre une muraille, pour prendre 100 canons, vomissant la mitraille, il suffit d'un bâton. Si dans ce cloaque on demeure, si cela dure encore un jour, si cela dure encore une heure, je brise clairon et tambour, je flétris ces pusillanime, ô vieux peuple des jours sublimes, géants à qui nous les mêlions, je les laisse trembler leur fièvre, et je déclare que ces lièvres ne sont pas vos fils, ô lions. 7e poème, Luna. En France, quoique tu sommeilles, nous t'appelons, nous, les proscrits. Les ténèbres ont des oreilles, et les profondeurs ont des cris. Les despotismes, âpres et sans gloire, sur les peuples découragés, ferment la grille épaisse et noire, des erreurs et des préjugés. Il tient sous clé les saints fidèles, des fermes penseurs des héros, mais l'idée, avec un coup d'aile, écartera les durs barreaux. Et, comme en l'an 91, reprendra son vol souverain. Car briser la cage de bronze, c'est facile à l'oiseau d'airain. L'obscurité couvre le monde, mais l'idée illumine et lui, dans sa clarté blanche, elle inonde le sombre azur de la nuit. Elle est le fanal solitaire, le rayon providentiel, elle est la lampe de la terre, qui ne peut s'allumer qu'au ciel. Elle apaise l'âme qui souffre, guide la vie, endort la mort. Elle montre aux méchants le gouffre, elle montre aux justes le port. En voyant dans la brume obscure l'idée amour des tristes yeux, monter calme, sereine et pure sur l'horizon mystérieux. Les fanatismes et les haines rugissent devant chaque seuil, comme hurlant les chiens obscènes, quand apparaît la lune en deuil. Ah, contemplez l'idée altière, nation sans front surhumain. Ah, dès à présent la lumière qui vous éclairera demain. 8e poème, ô femmes. Quand tout se fait petit, femmes, vous restez grandes. En vain, aux murs sanglants, accrochant des guirlandes, ils ont ouvert le bal et la danse, et nos sœurs, devant ces scélérats transformés en valseurs, vous haussez, châtiment, vous charmante épaule, votre divin souris extermine ces drôles. En vain leurs fracs brodés scintillent, en vain brigands, pour vous plaire ils ont mis leurs griffes des gants, et de leur vie tricorne ils ont doré les gants. Vous bafouez ces gants, ces fracs, ces élégances. Cet empire tout neuf est déjà vermoulu. Dieu vous a donné, femme, il a voulu. Que les seules alcions taisent à l'orage, et qu'étant la beauté, vous fusiez le courage. Les femmes ici-bas, et là-haut les aïeux. Voici ce qu'il nous reste. Abjectons nos yeux, plongeant dans une nuit toujours plus épaisie. Oui, le peuple français, oui, le peuple messie. Oui, ce grand forgeron du droit universel, dont, depuis 60 ans, l'inclume sous le ciel. Lui et sonne, dans l'âtre incessamment petille, qui fit voler au vent les tours de la Bastille, qui broya, se dressant tout à coup souverain, 1000 ans de royauté sous son talon d'airain. Ce peuple dont le souffle ainsi que des fumées faisait tourbillonner les rois et les armées, qui,
Lorsqu'il se fâchait, brisé sous son bâton, le géant Robespierre et le titan Danton. Oui, ce peuple invincible, oui, ce peuple superbe, tremble aujourd'hui, pâlit, frissonne comme l'herbe, claque des dents, se cache et n'ose dire un mot devant Magnan. Se reître et trop plonge ce Grimaud. Oui, nous voyons cela. Nous tenant dans leur serre, mangeons les millions en face des misères. Les fartoules, les roueurs, êtres stupéfiants. S'étalent, on se fait, nos maîtres ruffians. À Cayenne, on a un bagne abîme d'agonie. Accouple l'héroïne avec l'ignominie. On se tait. Les pantons râlent, que dit-on? Rien. Les enfants sont forcés en Afrique, c'est bien. Si vous pleurez, tenez votre larme secrète. Le bourreau, noir faucheur, debout dans sa charrette, revient de la moisson avec son panier plein. Pas un souffle, il est là, ce Tibère Ézéla, qui se croit scorpion et n'est que scolopendre. Fusillant et jaloux de haineux, qui peut prendre, éclaboussé de sang, le prêtre l'applaudit. Il est là, ce César, chauve-souris, qui dit « Ô roi, voyez mon sceptre, ô gueux, voyez mon crime. » Ce vainqueur qui, béni, lavé, sacré, sublime, des deux pourpres vêtus dans l'histoire saisie, le globe dans sa main, un boulet à son pied. Il nous crache au visage, il règne, nul ne bouge. Et c'est à votre fond qu'on voit monter le rouge. C'est vous qui levez et qui vous indignez? Femme, le sein gonflé, les yeux de pleurs baignés, vous huez le tyran, vous consolez les tombes, et le vautour frémit sous le bec des colombes. Et moi, proscrit pensif, je vous dis, gloire à vous. Oh oui, vous êtes bien le sexe fier et doux, ardent au dévouement, ardent à la souffrance, toujours prêt à la lutte et Béthulie en France, dont l'âme à la hauteur des héros s'élargit, d'où se lève Judice, d'où Charlotte surgit. Vous mêlez la bravoure et la mélancolie, vous êtes Portia, vous êtes Cornélie, vous êtes Aria qui saigne et qui sourit. Oui, vous avez toujours en vous ce même esprit, qui relève et soutient les nations tombées, qui suscite la Juive et les 7 Maccabées, qui dans toi, Jeanne d'Arc, fait revivre Amadis, et qui, sur le chemin des tyrans interdits, pour les épouvanter dans leur gloire éphémère, met tantôt une vierge et tantôt une mère. Si bien que, par moments, lorsqu'en nos visions, nous voyons, secouant un clève de rayons, dans les yeux apparaître une figure ailée, Saint-Michel sous ses pieds, foulant l'hydre équillé, nous disons c'est la gloire et c'est la liberté, et nous croyons devant sa grâce et sa beauté, que nous cherchons le nom dont il faut que l'on nomme, que l'archange est plutôt une femme qu'un homme. 9e poème, ô peuple. Il te ressemble, il est terrible et pacifique. Il est sous l'infini, le niveau magnifique. Il a le mouvement, il a l'immensité, apaisé d'un rayon et d'un souffle agité. Tantôt c'est l'harmonie et tantôt le crime rauque. Les monstres sont à l'aise en sa profondeur glauque. La trombe est germe, il a des gouffres inconnus, d'où ceux qui l'ont bravé ne sont pas revenus. Sur son énormité, le colosse chavire, comme toi le despote, il brise le navire. Le fatal est sur lui comme l'esprit sur toi, il foudroie et caresse, et Dieu seul sait pourquoi. Sa vague où l'on entend comme des chocs d'armure, emplit la sombre nuit des monstrueux murmures. Et l'on sent que ce flot comme toi, gouffre humain, ayant rugi ce soir, dévorera demain. Son onde est une lame aussi bien que le clève. Il chante un hymne immense à Vénus qui se lève. Sa rondeur formidable, azur universel, accepte en son miroir
tous les astres du ciel. Il a la force rude et la grâce superbe. Il déracine un roc, il épargne un brin d'herbe. Il jette comme toi l'écume au fier sommet. Ô peuple, seulement lui ne trompe jamais. Quand l'œil fixe est debout sur sa grève, et pensif, on attend l'heure de sa marée. 10e poème. Apportez vos chaudrons, sorcières de Shakespeare. Apportez vos chaudrons, sorcières de Shakespeare, sorcières de Macbeth, prenez-moi tout l'empire. L'ancien et le nouveau sur le même réchaud. Mettez le gros berger et le comte Frauchaud. Maupas avec Réal, Hulin sur Espinasse. La Saint-Napoléon avec la Saint-Ignace. Foud et Marais. Fouché gâté, trop plonge pourré. Retirez Austerlitz, ajoutez Satoré. Penchez-vous, crin épars, œil ardent, gorge nue. Soufflez à plein poumon le feu sous la cour nue. Regardez le petit se dégager du grand. Faites évaporer Baroche et Talleyrand. Le neveu qui descend pendant que l'oncle monte. Qui reste-t-il au fond de l'alambic? La honte. 11e poème. La partie du crime. Ainsi, ce gouvernement, dont l'ongle est une griffe, ce masque impérial, Bonaparte apogriffe, à coup sûr Beauharnais, peut-être Vérule, qui pour le mettre en croix livre à sbire cruel. Rome républicaine à Rome catholique, cet homme l'assassin de la chose publique. Ce parvenu choisi par le destin sans yeux, ainsi, lui, ce glouton Saint-Jean l'ambitieux, cette altesse quelconque habile aux catastrophes, ce loup sûr que je lâche une meute de strophes, ainsi ce boucanier, ainsi ce chourineur, a fait d'un jour d'orgueil un jour de déshonneur. Mis sur la gloire, un crime et souillé la victoire, il a volé l'infâme Austerlitz à histoire. Brigand dans ses trophées, il a pris un poignard. Il a broyé bourgeois, ouvriers, campagnards. Il a fait de corps morts une horrible étagère, derrière les barreaux de la cité bergère. Il sait, le sabre en main, rué sur son serment. Il a tué les lois et le gouvernement, la justice, l'honneur, tout, jusqu'à l'espérance. Il a rugi le sang de ton sang pur, ô France. Tous nos fleuves depuis la Seine jusqu'à Var, il a conquis le Louvre en méritant Clamart. Et maintenant il règne, appuyant, ô patrie, son vil talon fougueux sur ta bouche meurtrie. Voilà ce qu'il a fait. Je n'exagère rien, et quand nous indignons de ce chaos galérien, de tous les escrocs de cette dictature, croyant rêver devant cette affreuse aventure, nous disons de dégoût et d'horreur soulevés, citoyens marchons, peuple aux armes, aux pavés. À bas ce sabre abject, qui n'est pas même un clève. Que le jour reparaisse et que le droit se lève. C'est nous, proscrits, frappés par ces coquins bandits, hardis, nous les assassinés qui sommes les bandits. Nous qui voulons le meurtre et la guerre civile, nous qui mettons la torche aux quatre coins des villes, donc trônés par la mort, fouler aux pieds le droit, être fourbe, impudent, cynique, atroce, adroit, dire « Je suis César » et n'être qu'un marouf, étouffer la pensée et la vie et le souffle, forcer 89 qui marchent à reculer, supprimer loi, tribune et presse muselée, la grande nation comme une bête fauve, régner sur la caresse et du fond d'une alcôve, restaurer dans les abus au profit des félons, livrer ce pauvre peuple aux voraces trop plonge,
sous prétexte qu'il fut loin des temps où nous sommes, dévoré par les rois et par les gentilshommes. Faire manger aux chiens ce reste de lion, prendre gaiement pour soi palais et millions, s'afficher tout crime, s'attrape et sans sourdine, mener joyeuse vie avec des gourgandines. Torturer des héros dans le bagne exécré, bannir quiconque est ferme et fier, vivre entouré des Grecs comme à Byzance, autrefois le despote. Être le bras qui tue à la main qui tripote, ceci c'est la justice au peuple et la vertu, et confesser le droit par le meurtre abattu, dans l'exil à travers l'essence et les fumées. Dire en face aux tyrans, dire en face aux armées, violence, injustice et force sous vos noms. Vous êtes les soldats, vous êtes les canons. La terre est sous vos pieds comme votre royaume. Vous êtes le colosse et nous sommes l'atome. Eh bien, guerre, et luttons, c'est notre volonté. Vous, pour l'oppression, nous pour la liberté. Montrez les noirs pontons, montrez les catacombes, et s'écrier debout sur la pierre des tombes. Français craignait d'avoir un jour pour repentir les pleurs des innocents et les os des martyrs. Brise l'homme sépulcre, ô France, ressuscite. Arrache ton flanc, ce Néron parasite. Sors de terre. Sors de terre sanglante et belle et dresse-toi. Dans une main le glaive et dans l'autre la loi. Jetez ce cri du fond de son âme proscrite. Attaquez le forban, démasquez l'hypocrite. Parce que l'honneur parle et parce qu'il le faut, c'est le crime cela, tu l'entends, toi là-haut. Oui, voilà ce qu'on dit, mon Dieu, devant ta face. Témoin toujours présent qu'aucune ombre n'efface. Voilà ce qu'on étale à tes yeux éternels. Quoi? Le sang fume aux mains de tous ces criminels? Quoi? Les morts vierges, enfants, vieillards et femmes grossées, ont à peine eu le temps de pourrir dans leurs fosses? Quoi? Paris saigne encore? Quoi? Devant tous les yeux, sous faux serments et lacs qui planent devant les cieux? Et voilà comme parle un tas d'êtres immondes, ô noir bouillonnement de colère profonde, et mains vivants, gavés, triomphants et vermeils, reprends ce bruit qu'on fait dérange mon sommeil. Tout va bien? Les marchands tripent leur clientèle, et nos femmes ne sont que fleurs et que dentelles. De quoi donc se plaint-on? Crie un autre quidam, en feignant sur l'alphate et sur le macadam. Je gagne tous les jours 300 francs à la bourse. L'argent coule aujourd'hui comme l'eau d'une source. Les ouvriers maçons ont 3 livres 10 sous. C'est super, Paris est sans dessus-dessous. Il paraît qu'on a mis dehors les démagogues. Tant mieux, moi j'applaudis les balles et les églogues. De prince qu'autrefois à tort je ranlais. Que m'importe qu'on ait chassé quelques niais. Quant aux morts, ils sont morts, paix à ces imbéciles. Vive les gens d'esprit, vive ces temps faciles, où l'on peut à son choix prendre pour nourricier le crédit immobilier ou le crédit foncier. La République rouge aboie en ses cavernes, c'est affreux, liberté, droit, progrès, baliverne. Hier encore, j'empochais une prime d'1 franc, et moi, je sens fort peu, j'en conviens, je suis franc. Les déclamations m'étant indifférentes, la baisse de l'honneur dans la hausse des rentes, au langage hideux, on le tient, on l'entend, eh bien, sachez-le donc, repu au cœur content, que nous, vous, le disions bien une fois pour toutes. Oui, nous les vagabonds dispersés sur les routes, errants sans passeport, sans nom et sans foyer, nous autres les proscrites qu'on ne fait pas ployer, que nous qui n'acceptons point qu'un peuple s'abrutisse, qui d'ailleurs ne voulons tout
en voulant justice, d'aucune représaille et d'aucun échafaud, nous dis-je les vaincus, sur qui Mandrin prévaut, pour que la liberté revive et que la honte meure et qu'à tous les fronts l'honneur serein remonte, pour affranchir Romains, Lombards, Germains, Hongrois, pour faire rayonner soleil de tous les droits, la République mère au centre de l'Europe, pour réconcilier le palais et les chopes, pour faire réfléchir la fleur fraternelle, pour fonder du travail le droit incontesté, pour tirer les martyrs de ces pagnes infâmes, pour rendre au Fils le Père et les maris aux femmes, pour qu'enfin ce grand siècle et cette nation sortent du Bonaparte et de l'abjection. Pour atteindre à ce but où notre âme s'élance, nous nous saignons les reins dans l'ombre et le silence. Nous nous déclarons prêts, qu'entendez-vous bien? Les sacrifices et tout, la souffrance n'est rien. Prêts? Quand Dieu fera signe à donner notre vie, car à voir ce qui vit, la mort nous fait envie. Car nous sommes tous mal sous ce drôle effronté, vivant, nous sans patrie et vous sans liberté. Oui, sachez-le, vous tous que l'air libre importune, et qui, sans ce fumier, plantez votre fortune, nous ne laisserons pas le peuple s'assoupir. Oui, nous appellerons jusqu'au dernier soupir, au secours de la France, offert et presque éteinte, comme nos grands aïeux, l'insurrection sainte. Nous conviendrons Dieu même à foudroyer ceci, et c'est notre pensée que nous sommes ainsi, aimant mieux dû le sort nous broyer sous sa roue, voir couler notre sang que couprit votre bout. 12e poème. On dit, soyez prudents. On dit, soyez prudents, puis vient ce dithyrambe qui veut frapper Néron. Rampe, on ne sait pas, précédé dans Yambe, soufflant dans un clairon. Souviens-toi des ténèbres et des pièges célèbres. Attends le jour marqué, sois comme Chéréas qui vient dans les ténèbres, seul, muet et masqué. La prudence conduit au but qui sait la suivre. Marche d'ombre vêtue, c'est bien, je laisse à ceux qui veulent l'entendre vivre cette lâche vertu. 13e poème à Juvénal. Retournons à l'école, ô mon vieux Juvénal. Âme d'ivoire et d'or, descend du tribunal, où depuis 2000 ans tes vers super tonnent. Il paraît, vois-tu bien, ces choses nous étonnent. Mais c'est la vérité, selon Monsieur Ranseil, que lorsqu'un peu de temps sur le sang a passé, après 1 an ou 2, c'est une découverte, quoi qu'en disent les morts avec leur bouche verte, le meurtre n'est plus meurtre et le vol n'est plus vol. Monsieur Vieillotte, qui tient d'Ignace et d'Oriol, nous l'affirme, quand l'heure a tourné sur l'horloge de notre entendement, ceci fait peu l'éloge. Pourvu qu'à Notre-Dame on brûle de l'encens, et que l'abandonné vienne aux journaux bien pensants. Il paraît que, sortant de son hideux suaire, joyeux en Panthéon changeant son ossuaire, dans l'opération pour Monsieur Food aidé, par les juges lavés, par les filles fardées, ô miracle entouré des croyants et d'apôtres, en dépit des rêveurs, en dépit de nos autres, noirs poètes bourrus qui nous comprenons rien, le mal prend tout à coup la figure du bien. Il est à l'appui de l'ordre, il est bon catholique, il signe hardiment prospérité publique, la trahison s'habille en général français, l'archevêque ébloui bénit le Dieu succès. C'était crime jadis, mais c'est au fait dimanche. Du pourpoint probité, l'on retourne la manche. Tout est dit, la vertu tombe dans l'arriéré, l'honneur est un vieux fou en sa cave murée. Ô grands penseurs de bronze, ô nos dures cervelles, faisons entrer un peu ces morales nouvelles.
lorsque sur les grandes combes ou sur le blanc de zinc, on a revendu 20 ce qu'on a payé à 5. Sache qu'un guet-apens par où nous infâme est juste honnête et beau tout au rebours des femmes. Sache qu'en vieillissant le crime devient beau, il plane, signe après s'être envolé corbeau. Oui, tout cadavre utile exhale une odeur tombe. Que vient-on nous parler d'un crime de décembre? Quand nous sommes en juin, l'herbe a poussé dessus. Toute la question la voici, fille se dissout. Coton et sucre brut prospèrent, le temps passe. Les parjures difforment et la trahison basse. En avançant un âge, ont la propriété de perdre leur bassesse et leur difformité. Et l'assassinat louche et tout souillé de fange change son front de spectre en un visage d'ange. Et comme, en même temps, dans ce travail normal, la vertu devient faute et le bien devient mal, apprend que, quand Saturne a soufflé sur leur rôle, Néron est un sauveur de Spartacus, un drôle. La raison obstinée, au beau faire de bruit, la justice, ombre pâle, a beau dans notre nuit, murmurer comme un souffle à tous les oreillers, on laisse dans leur coin bourgougner ces deux vieilles, Narcisse, Gazélier, Lipide, Skilvala. Accoutumons nos yeux à ces lumières-là, qui font qu'on aperçoit tout sous un nouvel angle, et qu'on voit mal et cherbe en regardant dès l'angle. Sachons dire le bœuf est grand, persil est beau, et laissons la pudeur au fond du lavado. Le bon, le sûr, le vrai, c'est l'or dans notre calce. L'homme est extravagant qui, lorsque tout s'affaisse, proteste seul debout dans une nation, et porte à bras tendu son indignation. Qu'au diable il faut pourtant vivre de l'air des rues, et ne pas s'entêter aux choses disparues. Quoi, tout meurt ici-bas, l'aigle comme le ver, le charasson périt sous la neige d'hiver. Quoi, le pont neuf fléchit lorsque les eaux sont grosses. Quoi, mon coude est troué. Quoi, je perce mes chausses. Quoi, mon feutre était neuf et s'est usé depuis. Et la vérité, maître, aurait dans son vieux puits cette prétention rare d'être éternelle, de ne pas se mouiller quand il pleut, d'être belle, à jamais d'être reine en n'ayant pas le sou, et de ne pas mourir quand on lui tord le cou. Allons donc, citoyens, c'est au fait qu'il faut croire. Sur ce, les charlatans prêchent leur auditoire, d'idiots, les mouchards de Grecs, les Philistins, et de grands pleins d'esprit détroussent les crétins. La bourserie, la hausse offre en bateau ses prismes, la douce hypocrisie éclate en euphorisme. C'est bien. Nous gagnons gros et nous sommes contents. Et ce sont, Juvénal, les maximes du temps, quelques sous-diacres éclos dans je ne sais quelle bourge, trouva ces vérités en balayant Montrouge. Si bien qu'aujourd'hui, fiers et rois des temps nouveaux, messieurs les greffins et messieurs les dévots, déclarent s'éclairant aux lueurs de leur siège, Jeanne d'Arc courtisane et Messaline vierge. Voilà ce que curé, évêque, Talapoint, au nom du Dieu vivant, démontre en 3 points, et ce que le filou qui fouille dans ma poche prouve par A plus B, par Argout plus Baroche. Maître, voilà-t-il pas de quoi vous indigner? À quoi bon s'exclamer? À quoi bon trépigner? Nous avons l'habitude, en songeurs que nous sommes, de contempler les nains bien moins que les grands hommes. Même toi, satirique, et moi, tribun amer, nous regardons en nous les bourgeois dits en l'air. C'est notre infirmité, nous fuyons la rencontre des sots et des méchants, quand les temps bidots montrent son crâne et que le foulde avance son menton. J'aime mieux Jacques Cœur, tu préfères Caton.
la gloire des héros, des sages que Dieu crée, et notre vision éternelle et sacrée. Et puis l'œil, noyé les clartés de l'azur, nous passons notre vie à voir dans les terres pures resplendir les géants, penseurs ou capitaines. Nous regardons au bruit des fanfares lointaines, au-dessus de ce monde où l'ombre règne encore, mêlant dans les rayons leurs vagues poitrails d'or. Une foule de chars volés dans les nuées, aussi les seins dégueulés des prostituées. Quand ils se heurtent à nous, blessent nos yeux pensifs. Soit, mais réfléchissons, soyons moins exclusifs. Je hais les cœurs abjects, et toi tu t'en défies. Mais laissons-les en paix dans leur philosophie. Et puis, même en dehors de tout ceci, vraiment, peut-on blâmer l'instinct et le tempérament? Ne doit-on pas se faire aux natures des êtres? La fange à ses amants et l'ordure de ses prêtres. De la cité Bourbier, le vice est citoyen, où l'on se trouve mal, l'autre se trouve bien. J'en atteste Minos et j'en fais juge Éaque. Le paradis du port n'est-ce pas le cloaque? Voyons en quoi répond génie âpre et subtil. Cela nous touche-t-il, il nous regarde-t-il? Quand l'homme du serment dans le meurtre patauge, quand monsieur Beauharnais fait du pouvoir une auge, si quelques évêques arrivent et chantent Alléluia, si saint Arnaud bénit la main qui l'appailla, si tel ou tel bourgeois le célèbre et le loue, s'il est des estomacs qui dirigent la boue, quoi, quand la France tremble au vent de trahison, stupéfaits et naïfs nous nous ébahissons. Si Parieux vient manger des glands sous ses grands chênes, nous trouvons surprenant que l'eau coule à la Seine. Nous trouvons merveilleux que Trop-Plomb soit Scapin. Nous trouvons inouï que du fin soit du fin. Un vieux penchant humain mène à la turbitude. La propre est un logis, un centre, une habitude. Un toit, un oreiller, un lit tiède, un charmant. Un bon manteau, bien ample et long et chaudement. La propre et le milieu respirable aux immondes. Quoi? Nous nous étonnons d'ouïr dans les deux mondes, les dupes faisant cœur avec les chenapans. Les gredins, les niais vantaient ce guet-apens. Mais ce sont là les lois de la mère nature. C'est de là l'antique instinct, l'éternelle aventure, par le point qui séduit ses appétits flattés. Chaque bête se plaît aux monstruosités. Quoi? Ce crime est hideux? Quoi? Ce crime est stupide. N'est-il plus d'animaux pour l'admirer? Le vide s'est-il fait? N'est-il plus d'êtres vils et rampants? N'est-il plus des chacals? N'est-il plus des serpents? Quoi? Les baudets ont-ils pris tout à coup des ailes? Et se sont-ils enfuis aux voûtes éternelles? De la création l'âne a-t-il disparu? Quand Cyrus Hannibal, César montait à cru. Cet effrayant cheval qu'on appelle la gloire, quand allait, ailé, effaré de joie et de victoire, il passait flamboyant au fond des cieux vermeils. Les aigles leur criaient, vous êtes nos pareils. Les aigles leur criaient, vous portez le tonnerre. Aujourd'hui, les hiboux acclament la sunnaire. Eh bien, je trouve bon que ce soit ainsi. J'applaudis les hiboux et je leur dis merci. La sottise se mêle en ce concert sinistre. Tant mieux, en sa casette, ô Juvenal tel cuistre, déclare avec monsieur d'Arras et de Beauvais, mandrin très bon et dit l'honnête homme mauvais. Foule aux pieds les héros et vante les infâmes. C'est tout simple et vraiment nous serions bonne âme de nous émerveiller lorsque nous entendons les veillottes au laurier préférer les charbons. Donc laissons aboyer la conscience humaine comme un chien qui s'agite et qui tire sa chaîne. Guerre aux justes proscrits, gloire aux coquins fêtés. Et faisons bonne mine à cette réalité.
Acceptons cet empire unique et véritable. Saluons sans brancher Tristalon, connétable, Mingras, grand aumônier, Bosco, grand électeur. Et ne nous fâchons pas s'il advient qu'un recteur, un homme du Sénat, un homme du conclave, un eunuque, un cagot, un sophiste, un esclave, esprit sauteur prenant la phrase pour tremplin. Après avoir chanté ses arts de grandeur plein, et ses perfections et ses mansuétudes, insulte les bénis jetés aux solitudes. Ces brigands qu'a vaincu Tibère Amphitryon, vois-tu, c'est un talent de plus dans l'historien. C'est de l'art de flatter, le plus esquis peut-être, on chatouille moins bien Henri VIII, le bon maître. Et loin Henri VIII qu'en déchirant Maurus. Les dictateurs d'esprit, bourrés d'éloges crus, sont friands de leur gloire et dans leur arrogance, de ce raffinement et de ces élégances. Poètes, c'est ainsi que les despots sont. Le pouvoir, les honneurs sont plus doux quand ils sont. Sur l'échafaud du juste, une fenêtre ouverte, les exilés pleurant près de la mer déserte. Les sages torturés, les martyrs expirants. Sont là l'assaisonnement du bonheur des tyrans. Juvénal, Juvénal, mon vieux long classique. Notre vin de champagne est ton vin de massique. Les festins, le palais et le luxe effréné. L'adhésion du prêtre et l'amour du freiné. Les triomphes, l'orgueil, le respect et les caresses. Toutes les voluptés et toutes les ivresses dont s'abreuvaient ces gens, dont se gorgeait Ruffin, sont meilleurs à boire, ont un goût bien plus fin. Si l'on n'est pas un sot à cervelle exiguë, dans la coupe où Socrate hier but le ciguet. Poème 14. Floréal. Au retour des beaux jours dans ces vers floréals, où meurent les Dantons trahis par le réal, quand les tables s'agitent au fond des métairies, que l'eau vive au soleil se change en pierrerie, quand la grisette assise, une aiguille à la main, soupire et de côté regardant le chemin, voudrait aller cueillir des fleurs au lieu de coudre, quand les nids font l'amour, quand le pommier se poudre. Pour le printemps, ainsi qu'un marquis pour le bal, quand par mai réveillé Charles XII Hannibal. Disent, c'est l'heure, et font vers les sanglants tumultes, rouler l'un des canons, l'autre les catapultes. Moi je crie, ô soleil, salut parmi les fleurs. J'entends les gais pinsons et les merles siffleurs. L'arbre chante, j'accours, ô printemps, on vidoule. Galut entraîne au bois l'icorie qui se trouble. Tout rayonne et le ciel couvant l'homme enchanté n'est plus qu'un grand regard plein de sincérité. Alors l'herbe m'invite et le pré me convie. Alors j'absous le sort, je pardonne à la vie, et je dis, pourquoi faire autre chose qu'aimer? Je sens comme au dehors tout en moi s'animer, et je dis aux oiseaux, petits oiseaux vous n'êtes que des chardonnerets et des bergeronnettes. Vous ne me connaissez pas, mais vous allez au hasard dans les champs, dans les bois, dans les plaies. Pêle-mêle, pluvier, grimpéros et checkeuses, dressant vos huppes d'or, lisant vos plumes bleues. Vous êtes, quoique beau, très bête, votre loi, c'est des rêves vous chantez en l'air sans savoir quoi. Eh bien, vous m'inondez d'émotions sacrées, et quand je vous entends sur les branches dorées, oiseau, mon aile s'ouvre et mon cœur rajeunit. Bois à l'amour sans fond et s'emplit d'infini. Je me laisse aller aux longues rêveries, aux feuilles d'arbres, oubli, bœuf mugissant, prairie. Mais dans ces moments-là, tu le sais, Juvénal, qui sort par hasard de ma poche au journal, et que mon œil distrait, qui vers les cieux remonte, heurte l'un de ces noms qui veulent dire honte.
Alors toute l'horreur revient dans les bois verts. Némicée m'apparaît et me montre à travers. Les rameaux et les fleurs s'agorgent de furie. Ce que tu veux, tout l'homme, au devoir, aux patries. Ce que, lorsque ton flanc saigne, ô France tu veux, que l'angoisse nous tienne et dresse nos cheveux, que nous ne regardions plus autre chose au monde, et que notre œil, noyé dans la pitié profonde, cesse de voir les cieux pour ne voir que ton sang. Je me lève et tout s'efface, et, frémissant, je n'ai plus sous les yeux qu'un peuple à la torture, crime sans châtiment, greffe sans sépulture. Les géants garrottés, livrés aux avortons, femmes dans les cachots, enfants dans les pantons. Bagne, sénat, proscrits, cadavres, gémonies. Alors, foulant aux pieds toutes les fleurs ternies, je m'ennuie, et je dis à ce soleil si doux, je veux l'ombrelle, et je dis aux oiseaux, taisez-vous. Et je pleure, et la strophe éclose de ma bouche, bat mon front orageux de son aile farouche. Ainsi, pas de printemps, ainsi, pas de ciel bleu. Ô bandit, et toi, fils d'Hortense de Saint-Leu, soyez maudits d'abord d'être ce que vous êtes, et puis soyez maudits d'obséder les poètes. Soyez maudits, trop-plomb, foult, maniant, Faustin, de faire aux penseurs tristes et cortèges hideux, de les suivre au désert, dans les champs, sous les ormes, de mêler aux forêts vos figures difformes. Soyez maudits, bourreaux qui masquez le jour, d'emplir la haine, le cœur qui déborde d'amour. 15e poème, Stella. Je m'étais endormi la nuit près de la grève. Un vent frais m'éveilla, je sortis de mon rêve. J'ouvris les yeux, je vis l'étoile du matin. Elle resplendissait au fond du ciel lointain. Dans une blancheur molle, infinie et charmante, Aquillon s'enfuyait, emportant la tourmente. L'astre éclatant, changeant la nuée en duvet, était une clarté qui pensait, qui vivait. Elle apaisait l'écueil et le vague des perles. On croyait voir une âme à travers une perle. Il faisait nuit encore, l'ombre régnait en vain. Le ciel s'illuminait d'un sourire divin. La lueur argentait le haut du mât qui penche. Le navire était noir, mais la voile était blanche. Les goélands debout sur un escarpement, attentifs, contemplaient l'étoile gravement. Comme un oiseau céleste effet d'une étincelle, l'océan qui ressemble au peuple allait vers elle, et, rugissant tout bas, la regardait briller. Il semblait avoir peur de la faire envoler. Un ineffable amour remplissait l'étendue. L'herbe verte à mes pieds frissonnait éperdue. Les oiseaux se parlaient. Dans les nids, une fleur qui s'éveillait me dit, c'est l'étoile ma sœur. Et pendant qu'un long pli l'ombre levait son voile, j'entendis une voix qui venait de l'étoile, et qui disait, je suis l'astre qui vient d'abord, je suis celle qui croit dans ta tombe et qui sort. J'ai lui sur le Sina, j'ai lui sur le Taïget. Je suis le caillou d'or et le feu que Dieu jette, comme avec une fronde au front noir de la nuit. Je suis ce qui renaît quand un monde est détruit. Ô nation, je suis la poésie ardente. J'ai brillé sur Moïse et j'ai brillé sur Dante. Le lion océan est amoureux de moi. J'arrive, levez-vous, vertu, courage, foi. Penseur, esprit, monte sur le tour satinelle. Paupières, ouvrez-vous, allumez-vous, prunelle. Terre, émeut le sillon, vie, éveille le bruit. Debout, vous dormez, car celui qui me suit, car celui qui m'envole, en avant la première, c'est l'ange liberté, c'est le géant lumière.
16e poème. Les 3 chevaux. 3 chevaux qu'on avait attachés au même arbre causaient. L'un, coureur leste à la croupe de marbre, valait 100 000 francs, était vainqueur d'Epsom. Et tout arraché d'or, s'écriait « Somme qui somme ». Cela parle latin les bêtes, des mains branches. 100 fois de ce pur sang avait flatté les hanches. Et souvent il avait, dans la turfe éblouie, senti courir les cœurs des femmes après lui. De là bien des succès de son propriétaire. Le second quadrupède était un militaire, un dada formidable, une brute d'acier. Un cheval que Racine eût appelé coursier. Il se dressait, bridé, superbe, ivre de joie. D'autant plus triomphant qu'il avait l'œil d'une oie. Sur sa housse enlisée, Iscline Ulma Ilna. Il avait la fierté massive que l'on a lorsqu'on est orgueilleux de tout ce qu'on ignore. Son caparasson fauve était riche et sonore. Il piaffait, il semblait écouter le tambour. Et le troisième était un cheval de labour, à bas de corde au cou, c'était là sa toilette. Triste bête, on croyait voir marcher un squelette. Ayant assez de peau sous la bise et le vent, pour faire un peu l'effet d'un être encore vivant. Le beau cheval de luxe, espèce de Sochriste, disait « Ici le pape, et là le baron Brise, pour l'estomac Bréban, pour l'âme Loya. Être béni, bien nous, boire et bien manger, voilà. Ce qu'aubrèche mon maître, et moi, roi de la joute, j'estime que mon maître a raison, et j'ajoute que les cocottes font l'ornement du derby. Il faut au peuple un dieu par les prêtres fourbis. À nous, une écurie en acajou, la Bible, pour l'homme, était des journaux morbleux le moins possible. Les jockeys clubs vaut mieux que l'esprit légion, pas de société dans la religion. Je n'étais cheval, je voudrais être moine. Moi, je voudrais manger parfois un peu d'avoine, et de foin soupira le cheval paysan. Je travaille beaucoup, et je suis, songeant, par mes côtes saignantes et mon échine maigre, presque aussi maltraité que l'homme appelé nègre. Compter les coups de fouet que je reçois serait compter combien d'oiseaux chantent dans la forêt. J'ai faim, j'ai soif, j'ai froid. Je ne suis pas féroce, mais je suis malheureux. Ainsi parla la rose. Le cheval de bataille, alors plein de fureur, indigné pensant dit « Vive l'empereur !» 17e poème. Applaudissements. Ô grande nation, vous avez à cette heure, tandis qu'en bas, dans l'ombre, on souffre, on râle, on pleure, un empire qui fait sonner ses étriers, les éblouissements des panaches guerriers, une cour où pourrait trôner le roi de Thunes, une bourse où l'on peut faire en 8 jours fortune, une bourse où l'on peut faire en 8 jours fortune, des rosières jetant aux soldats leurs bouquets. Vous avez des abbés, des juges, des louets, dansant sur les sacs d'or une danse macabre, la banque à 2 genoux qui haringue le sabre, des boulets qu'on enfile au fond des arsenaux, un sénat, les sermons remplaçant les journaux, des maréchaux dorés sur toutes les coutures, un Paris qu'on refait tout à neuf des voitures, à 8 chevaux entrant dans le Louvre à grand bruit, des fêtes tout le jour, des bals toute la nuit, des lampions, des jours, des spectacles en somme, tu t'es prostitué à ce misérable homme. Tout ce que tu conquis est tombé de tes mains. On dit les vieux Français comme les vieux Romains, et leur nom fait songer leurs fils rouges de honte. Le monde aimait ta gloire et t'en demande compte, car il se rêvait au bruit de ton clairon. Tu contemples d'un œil abruti ton néron. Qu'entoure le ramio déguisé au Sénèque, tu te complais à voir brailler ce tas d'évêques
qui, pendant que César accroupi dans son harem, étonnant leur salven fac imperillum, au fait faquin devait se trouver dans la phrase. Ton âme est comme un chien sous le pied qui l'écrase. Ton fier 89 reçoit ses coups de fouet. D'un gueux qui hier encore le robe par fouet. Tes propres souvenirs folles tu les lépides. La Marseillaise est morte à tes lèvres stupides. Ton chant de marche subit ses vainqueurs répugnants. Ces Maupas, ces Fartouls, ces Bertrand, ces Magnans, tous ces tueurs portant la tricorne en équerre, écorte, écarolé, et Carambert Macaire. Tu n'es plus rien, c'est dit, c'est fait, c'est établi. Tu ne sais même plus dans ce lugubre oubli quelle est la nation qui brisa la Bastille. On te voit dimanche aller à la goustille, riant, sautant, buvant dans un instinct moral, comme une drôlesse ivre au bras d'un caporal, des soufflets qui te donnent on ne sait plus le nombre, et tout en revenant de ce boulevard sombre, où le meurtre est rempli de tant de noirs corbillards, où bourgeois et passants, femmes, enfants, vieillards, tambèrent efférés d'une attaque soudaine. Tu chantes, turlurettes, et la faridondaine. C'est bien, descends encore, et je m'en réjouis, car ceci nous promet des retours inouïs. Car France, c'est la loi de ressaisir l'espace, car tu seras bien grande ayant été si basse. L'avenir a besoin d'un gigantesque effort. Va, traîne l'affreux char d'un stratave ivre mort. Toi, qui es de la victoire, as conduit de quadrige, j'applaudis. Te voilà condamné au prodige, le monde, au jour marqué, te verra brusquement. Égaler la revanche et l'avilissement, ô patrie sortie, changeant soudain de forme. Par un immense éclat de cette âpropre énorme, oui, nous verrons ainsi voir le progrès humain. De ce vit aujourd'hui naître un fier lendemain, et tu rachèteras, ô prétèche, ô guerrière, par 100 pas en avant, chaque pas en arrière. Donc recule et descends, tombe, ceci me plaît. Flatte le pied du maître et le pied du valet. Plus bas, baisse trop plonge, plus bas lèche baroche. Descends, car le jour vient descendre, car l'heure approche. Car tu vas t'élancer, ô grand peuple courbé, et comme le jaguar dans un piège tombé, tu donnes pour mesure en test ardente lutte, à la hauteur des bombes, la profondeur des chutes. Oui, je me réjouis, oui, j'ai la foi, je sais qu'il faudra bien qu'enfin tu dises c'est assez. Tout passe à travers toi comme à travers le scribe, mais tu t'éveilleras bientôt pâle et terrible. Peuple, et tu deviendras superbe tout à coup de cet empire abject, bourbier, cloaque et goût. Tu sortiras splendide et ton aile profondeur, en secouant la fange éblouira le monde. Et les couronnes d'or faudront au front des rois, et le pape, arrachant sa tiare et sa croix, tremblant se cachera comme un loup sous sa chair, et la trémisse au bras sanglant, cette pougère, s'enfuira par la nuit, vieux monstre épouvanté, et tous les yeux humains s'empliront de clarté, et l'on battra des mains de l'un et l'autre pôle, et tous les opprimés, redressant leurs épaules, se sentiront vainqueurs, délivrés et vivants, rien qu'à te voir jeter ta honte aux 4 vents. Et voilà, nous arrivons à la fin de notre lecture du 6e livre des châtiments intitulé Les mots. À travers ses poèmes, Victor Hugo a utilisé la puissance des mots pour dénoncer les injustices et inspirer le changement. Ces vers nous rappellent l'importance de la vérité et de la justice dans notre société. Si cette vidéo vous a plu et que vous souhaitez continuer à explorer les œuvres littéraires avec moi, pensez à vous abonner et activer la cloche pour ne rien manquer des futures lectures. Laissez un pouce bleu
si vous avez apprécié et partagez vos impressions dans les commentaires. Pour plus de contenu, n'oubliez pas de visiter ma chaîne YouTube. Merci de votre attention et à très bientôt pour de nouvelles découvertes littéraires.